abantu abaninzi babonakalise uba newari ngomculi uLwandlunkulu. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Na uLwandlunkulu ke siyamazi ungumculi onengoma ezininzi kakhulu ezizi-hits. Uye wafaka ke ivideo yakhe on TikTok apho ke ebonisa esesibhedlele and ke shema ayo music video betwana usesibhedlele nyani. Abantu ke baya ku-comment section yakhe bathi abanye the way she's been losing weight lately got me worried bandla, speedy recovery. Batsho bengqina ke nabanye besithi kudala ngisola ma'am ukuthi awukho right, bona ukuphi ncese. Hayi ke batsho nabanye you spoke my mind, yazi ngilokhu ngisho nam ngimbona ukuthi akekho right. Abanye ke bebesithi they made up lies saying ubhema intsangu. Wakhona ke oyiphendulayo leyo yentsangu wathi uyayibhema but that's not what made her lose weight, meaning inoba ke nalowo uyayazi ba kutheni eluza iweight uLwandlunkulu. Hayi ke kwabakhona ke oyiqwelayo wathi I'm not trying to be rude but please be strong, speedy recovery, ungashoni, repeat ungashoni nkosi yami, we still need to hear your beautiful voice. Wakhona ke ovumela naye ba hey serious she must not even try. Abantu ke zonke ezi zinto bethunani bazibhala phansi kwepost yakhe, abamhlebi nomhleba ecaleni njoba esesibhedlele efakela video bayazithetha zonke ezo zinto zokubhenywa kwentsango nezinto zoluza iweight nezonto zoba angashoni. But ke xa ufaka into ku-social media especially uTikTok ube ulindele nantoni na, abaninzi ke babe expressa uba worried kwabo ngokugula kwakhe ke uLwandlunkulu okanye ngokuba sesibhedlele kwakhe. Akakachazi ke shem uba yintoni kanye emlalise esibhedlele, which is ke i-choice yakhe because akadingi uba exela wonke umntu uba ukugula kwaye ugula yintoni. Ikhona i-interview besandoyenza ke uLwandlunkulu apho ebethetha ngento zoba hayi akasuzophinda ngoku enze i-collaborations nabaculi bakaMaskandi. Watsho echaza ke isizathu ngento edibene nee-fans. uMaskandi ke mos abaculi banee-fans zawo bade bazibize ke amagama, kukho nee-Blue Nation nee-Red Nation. So if ukhe wenza collaboration nalo umculi ufumaniseke uba abantu abangamthandiyo laa mculi banengxaki nawo, xa wenza collaboration nalo ufika ii-fans zingena loo nto leyo. And ke ngoku i-serious betinani le ndaba kaMaskandi kuTikTok kukhona izinto ezenzekalayo kuthiwa zinto ezidibene nee-fans zooMaskandi. Ndoyika kwa uthetha ngayo mandiyeke injalo because akudlalwa. So uthi ke na uLwandlunkulu uyaphuma kuyo yonke loo nto leyo kaMaskandi, uzaziculela nje ngoku. Hayi ke sithi speed recovery kuLwandlunkulu bethunani, ii-fans zakhe zimfuna ephilile, ziyawuthanda kakhulu umculo wakhe. Enkosi kakhulu ke nokuthi nibukele le video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.